привезти туда принудительно. Ранее оккупационные прокуроры хотели допросить еще одного пранкера, Лексуса. Видимо, по мнению обвинения, у пранкеров Лексуса и Вована есть доказательства вины Ленура Ислямова. Оккупанты обвиняют его в экстремизме и терроризме, в частности, в публичных призывах к нарушению территориальной целостности России. А адвокат Николай Полозов, который недавно подключился к защите Ленура Ислямова, считает, что такие обвинения – прямое политическое преследование подзащитного. Кроме того, сегодня оккупационный Верховный суд таки дал возможность защите ознакомиться с материалами дела. Ведь на этапах досудебного следствия такой возможности у адвокатов не было, а во время суда защитника Ленура Ислямова Алексея Ладина и вовсе лишили адвокатской лицензии. Полозову пришлось вступать в процесс уже в самом разгаре. Вот подробнее в нашем выпуске мы сегодня расскажем, о чем говорили адвокаты. В эти дни отмечают столетие со дня рождения крымско-татарского летчика аса, национального героя крымских татар Амедхан Султана. По этому случаю около сотни человек почтили память героя в Киеве на аллее Вечной Славы. Лидеры Меджлиса крымско-татарского народа, бывшие политзаключенные Кремля, активисты и ребята из Крыма-Алиси, это крымской семье, вспоминали Амедхана Султана, рассуждали о принципах, которые он исповедовал. В память об этом дне участники акции получили уникальные монеты, выпущенные Нацбанком Украины в честь столетия со дня рождения героя. А Ахтем Ситаблаев, сыгравший Амедхана в фильме «Хайтарма», рассказал, чему его научила история летчика. Вот подробнее об этом в нашем сюжете, смотрите, не пропустите. Появилась такая информация от прокуратуры Автономной Республики Крым и Севастополя. После 2014 года украинские суды вынесли 30 приговоров, связанных с преступлениями в период оккупации полуострова. Об этом сообщил в интервью правительственному курьеру прокурор Автономной Республики Крым и Севастополь Игорь Поначевный. Вот среди тех, кто уже получил приговор за государственную измену, это бывший депутат Верховной Рады Крыма Ганыш. Василий Ганыш. Его приговорили к 12 годам заключения. 10 лет за решеткой получил бывший министр здравоохранения так называемой Республики Крым Петр Михальчевский. Они оба приехали на материк после оккупации и оказались на скамье подсудимых. А вот бывшая коллега Ганыша по крымскому парламенту Светлана Савченко тоже получила 10 лет лишения свободы, но заочно. В марте 2020 года прокуратура АРК сообщила, что в украинские суды направлено 91 обвинение против крымских и севастопольских депутатов, которые способствовали проведению незаконного крымского референдума. Будем говорить о ситуации с водой на полуострове. Оккупанты продолжают активно бурить скважины в поисках воды. Так вот на территории Виленского, Зуйского и Ивановского месторождений бурят новые скважины. И по словам оккупационного главы правительства Юрия Гаценюка, в поисках дополнительных источников эти скважины бурят для обеспечения водой Симферополя. Симферопольского и Бахчисарайского районов. Из декабря там появится 5 новых скважин, что позволит дополнительно получать более 20 тысяч кубометров воды. Но ведь даже по данным экспертов это капля в море, потому что только в Симферополе суточная норма потребления воды составляет 150 тысяч кубометров воды. А вот ущерб от бурения, экологический ущерб от бурения этих скважин, он непоправимый. Я напомню, что с 24 августа в Симферополе, Симферопольском и Бахчисарайском районах оккупанты ввели ограничения подачи воды из-за засухи. Они вводились в 3 этапа. 7 сентября вот как раз введен 3-й, самый жесткий, и вода подается по часам утром и вечером. А 23 сентября ограничение подачи воды введено в Алуште, Партените и Малом Маяке. В оккупированном Крыму обнаружили еще новых 138 случаев заболевания коронавирусом. Еще 61 человек заболел в Севастополе. Среди заболевших и член Совета Федерации от оккупированного Крыма Ольга Кавитиди. Сенатор не стала лечиться на полуострове. Ее доставили в одну из московских больниц. И, как сообщается, ее самочувствие удовлетворительное. А вот из Крыма уже несколько дней приходят тревожные сообщения о катастрофической нехватке лекарств для лечения COVID-19 и сопутствующих заболеваний. Хотя по международному праву страна-оккупант и сама обязана обеспечивать жителей всех необходимым. Но в Меджлисе, Всемирном конгрессе крымских татар, обратились к украинцам с просьбой помочь с передачей необходимых лекарств в оккупированный Крым.
Предполагается, поскольку массовые поставки партии препаратов с материковой Украины невозможны, медпрепараты предлагается передавать в индивидуальном порядке, и можно их передавать волонтерам в Киеве, которые обеспечат уже их доставку в оккупированный полуостров. Вот полный список необходимых препаратов и счета, на которые можно переводить деньги для покупки, мы покажем в наших выпусках. Счета 3 в турецких лирах, долларах и евро. Вот если вы захотите помочь, то смотрите наши выпуски. В 20:00, когда будет уже в Крыму, и в 22 по крымскому времени, наши выпуски будут в эфире. Смотрите, не пропустите. Гульсум. Чухсагул Роман, это был наш журналист Роман Спиридонов с нами на прямой связи из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски «Заман». Я продублирую еще раз в 19:00 на украинском языке с Урьяне Сейтумеровой и в 21:00 на крымско-татарском языке с Шевкетом Наматулаевым. Присоединяйтесь к нашему эфиру. У нас прямой эфир. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически будут выводить номер телефона +380 73 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Viber или звоните по скайпу atr.tv. Это наш адрес, нам важен ваш голос. Ну а мы пока начнем обсуждать вышеупомянутые новости и не только. Основные новости сегодняшнего дня. Начнем из временно оккупированного Крыма, а далее перейдем к местным выборам, которые прошли на материковой части Украины. Но все же давайте начнем с новостей из Крыма. Там из-за продолжающегося дефицита воды в Крыму восстанавливать горячее водоснабжение не планируется, сообщил оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов сегодня на заседании оперативного штаба по проблемам водоснабжения. Вот что сказала оккупационный глава. Поки подавати гарячу воду немає можливості з міркувань економії. Були звернення з приводу того, щоб у вихідні дні зробити окремий графік, але немає технічної можливості для цього. С нами сейчас на прямой связи Евгений Ярошенко, аналитик Крымсос. Пане Євгене, вітаю вас. Алло. Пане Євгене, чуєте? Доброго дня. Так, доброго дня. Чуєте? Так. Ага. Добро, мы теж вас чуємо. Сегодня вот стало известно от оккупационного главы правительства Крыма Юрия Гаценюка, который сообщил, что в Крыму продолжаются работы по поиску дополнительных источников воды и ведется бурение скважин для снабжения Симферополя, Симферопольского и Бахчисарайского районов. Вот что он сказал относительно мер, которые принимают оккупационные власти сегодня, чтобы решить вопрос воды в Крыму. Давайте его вместе послушаем и обсудим. На сьогоднішній день ведеться буріння свердловин на території Вілінського, Зуйського, Іванівського родовищ. На сьогоднішній день працюють 4 установки. До грудня буде працювати близько 5 свердловин Вілінського водозабору, що дозволить додатково подати більше 20 тисяч кубів на Сімферополь. Ну что думаете, насколько долгосрочными может быть эффект от этих предпринимаемых мер? Я думаю, что это шаги, которые направлены на уменьшение дефицита воды в Симферополе, они могут дать какой-то промежуточный, недолгосрочный эффект, но они никак не решат проблему, которая возникла после того, как был перекрыт Северокрымский канал, и по природным причинам в Крыму не нашлось альтернативы каналу в таких количествах с учетом роста населения из-за массового переезда с территории Российской Федерации. Я предполагаю, что в ближайшие месяцы, с учетом того, что осенне-зимний сезон, дефицит может чуть-чуть снизиться из-за погодных условий. Но, тем не менее, это несет очень сильный экологический вред. И к тому же мы видим, что очень много усилий направлено на Симферополь, но Симферополь — это лишь один большой город. Угу.
Ну, Есть тот же тем временем вот мы видим вот тех мер, которые они предпринимают. Тут они занимаются забором воды из Белогорского, Тайганского водохранилища. Вот сегодня стает известно из уст самого же оккупационного главы Крыма Сергея Аксенова, что в селе Зеленогорское Белогорского района уже тоже 6 дней вот не будет центрального водоснабжения. То есть они закрывают в одном месте какую-то проблему, да, и в другом месте появляется уже другая. Вот судя по тем действиям, которые сегодня они предпринимают, вот можно ли очертить какую-то стратегию, по которой будет действовать оккупанты, будет решать каким-то образом вопрос воды на территории временно оккупированного Крыма? Мне кажется, что стратегия оккупантов сводится к тому, чтобы попытаться максимально урезать дефицит воды именно в Симферополе. Потому что Симферополь, по оценкам экологов, был таким... Ситуация там была наиболее плачевна. Ну и к тому же Симферополь, как административный центр, это сразу же там по понятным причинам находится оккупационная администрация, там самое большое население, там, как правило, журналисты и так далее. То есть всегда картинки Симферополя крутятся по телевизору. И поэтому для того, на Симферополь направлено так много усилий. Но, как мы видим, за счет этого страдают жители других местностей, в том числе Белогорского района. Ну, вы видите, в том числе оккупанты апеллируют к международным структурам, пытаясь довести, что на территории временно оккупированного Крыма уже якобы есть гуманитарная катастрофа, пытаются выставить Украину в глазах западных наших партнеров вот такой вот страной, которая своих же граждан там лишает воды и так далее. Вот насколько состоятельны вот эти обвинения оккупантов в международных структурах и что мы можем с этим делать? Россия попыталась привлечь механизмы ООН для того, чтобы надавить на Украину, и чтобы Украина каким-то образом понесла ответственность за водный кризис в Крыму. Но возникает интересная ситуация, потому что Россия апеллирует к нормам международного права, но при этом ответ Верховного комиссара ООН по правам человека сводился к тому, что для того, чтобы оценить уровень катастрофы, нужен доступ мониторинговой миссии ООН по правам человека к Крыму. То есть из слов можно такой сделать вывод, что ООН рассматривает, что этой проблемой должна заниматься миссия, которая аккредитирована в Украине. Соответственно, очередной орган ООН подтверждает, что Крым — это де юре территория Украины, и поэтому в первую очередь нужно, чтобы эта миссия попала в Крым, а потом уже каким-то образом договариваться. Но это реально, чтобы такая миссия попала в Крым? Мы же понимаем, что Россия не допустит этому. На самом деле я бы не делал такие пессимистические выводы. Миссия может приехать, но вопрос в том, насколько качественный ее визит будет и насколько он может помочь в улучшении разных проблем. Это не только вопрос водой, это и вопрос правами человека в местах содержания и свободы. Например, если я не ошибаюсь, в 2016 году был визит одного из представителей Верховного комиссара Совета Европы по правам человека. И во время этого визита оккупационная администрация устроила очень показательное шоу, и в одной из школ Симферополя устроили концерт на украинском языке. То есть для чего это было сделано? Это было сделано для того, чтобы показать, что никакой дискриминации, никакого преследования нету. Поэтому вот когда, если станет вопрос посещения разных международных миссий, украинская сторона должна помнить о том, чтобы визит был строго согласован именно с Украиной, те объекты, которые посещаются, для того, чтобы Россия не смогла использовать
показуху в своих интересах. Дякую дуже. Євген Ярошенко, аналітик Крымсоц, був з нами на прямому зв'язку. Чох Сагл. Ну, а мы переходим к следующей теме, к местным выборам в Украине. В воскресенье 25 октября прошли местные выборы. Украинцы выбирали депутатов областных, районных, сельских советов, а также поселковых, сельских и городских глав. Утром 25 октября в Украине своевременно открылись абсолютное большинство из более чем 29 тысяч участков. Опоздавшие позже продолжили работу в штатном режиме. Явка на момент закрытия избирательных участков составила 37% по данным Центральной избирательной комиссии. Наблюдатели КИО и сети «Опора» заявляют о том, что выборы прошли без критических нарушений либо аномальных проблем в каких-либо из областей. С нами сейчас на прямой связи Виталий Бала, политтехнолог, директор агентства моделювання ситуацій. Пане Віталію, вітаю вас. Доброго вечора. Да, доброго вечера. Чуєте? Алло. Да, чую. Что нам показали местные выборы на этот раз? Ваша оценка? Ну, місцеві вибори, на мою думку, показали достатньо цікавий факт, який вперше в Україні, як на мене, відбувся. Це коли регіональні політичні партії стали серйозними конкурентами для національних партій, яких ми називаємо такими, які мають представництво у всіх регіонах України і які є в парламенті. Фактично, після оприлюднення вже офіційних результатів ми зрозуміємо, хто виграв, чи національні партії на місцевих виборах, чи все-таки місцеві політичні партії. Це один момент. Другий. Жодна з політичних партій національного рівня не може вважатися переможцем, бо фактично перші місця в обласних міських радах партія не може так чи інакше собі записати в заслугу. Є певне таке регіональне розшарування, але в будь-якому випадку саме місцеві регіональні партії, саме вони зараз. Алло. Очень плохая связь, к сожалению, прерывается. Попробуйте, пожалуйста, еще раз набрать Виталию Балу. Да, очень плохая почему-то связь. Ну, вот что мы, наша команда, проанализировав новости, местные выборы, которые прошли в Украине, вот прочитав аналитические статьи, да, вот к какому выводу пришли мы? Ну, во-первых, стоит сказать, что это рекордно низкая явка, как минимум, если мы сравниваем с 2015 годом, да, тогда было, если не ошибаюсь, 47% избирателей, которые пришли на участки, а в этот раз их стало на 10% меньше. Второе. Ну, это полный провал кандидатов от «Слуги народа», как, впрочем, и отмечают многие эксперты, социологи, журналисты, политологи на своих страницах, особенно в больших городах и областных центрах по всей стране. Могут пройти теоретически только в Кривом Роге представители «Слуг народа», Ужгороде, Ровно и, возможно, еще в Полтаве. Но сейчас мы ссылаемся только на результаты экзит-полов. Будем ждать результаты Центральной избирательной комиссии. Уже можем делать точные какие-то выводы. Ну, третье, что мы отметили, это усиление, к сожалению, пророссийских сил, особенно на юго-востоке. Речь идет о партиях «Оппозиционная платформа за жизнь» и партия «Шария». Первые будут серьезно представлены в большинстве восточных, областных и городских советах. Даже в Киеве, где Виталий Кличко может победить в первом туре. Если этого не случится, то во втором туре он, скорее всего, сразится с представителями оппозиционной платформы «За жизнь», бывшим столичным главой госадминистрации времен Януковича Александром Поповым. Виталий Балакс к нам присоединяется, как мне подсказывают. Пане Виталию, что это? Алло. Алло. Алло, пане Виталию, чуєте нас? Не слышу. О, вот сейчас, да, мы вас тоже, к счастью, уже слышим. Да, про местные выборы вы говорили, вы продолжаете ли мне все-таки переходить к вопросу?
Ну, давайте запитайте, Да. що вас цікавить. Ну вот смотрите, вот многие эксперты, журналисты оценивая, да, вот результаты выборов сегодня, очевидно, что «Слуга народа» во многом проиграла. Вот с чем вы это связываете? Действительно ли есть провал «Слуги народа», на что они рассчитывали и что пошло не так? Ну, насправді, я думаю, що це було очевидно, адже некомпетентність чинної влади, непрофесіоналізм, головне невиконання обіцяного, воно є результатом такої низької підтримки. Тому, по великому рахунку, я би ще назвав ці місцеві вибори таким референдумом довіри до Зеленського, і ми побачили, що рівень довіри також до нього достатньо низький. Ну а что это теперь будет значить? Что это будет значить для президента, для окружения президента Владимира Зеленского и той вертикали политики, которую они выстраивали на протяжении 1,5 года? Какие это будут иметь для них политические последствия? Ну, я думаю, що ті політичні партії, які отримали достатньо серйозну підтримку, вони будуть ініціювати проведення дочасних парламентів. Вони будуть дуже зацікавлені. Фактично тільки одна політична сила народу, які будуть проводити в цьому потрібно відбирати відставу. Можливо, для того, щоб відтермінувати так чи звичайно вибори, напевне, може варіант бути якоїсь коаліції іншими політичними класом на їх відповідальність. Ну, а так чи інакше, це Прерывается, к сожалению, связь. Мы очень плохо слышим пана Виталия Балу. Давайте подключим к нашей беседе Сергея Пархоменка, который с нами сейчас на прямой связи, директор Центру зовнішньополітичних досліджень. Пане Сергію, вітаю вас. Чуєте ви нас? Добрый вечер. Да, добрый вечер. Ну что ж, относительно местных выборов в Украине, довольны ли вы результатами? По крайней мере, если ссылаться пока что на екзит-поли. Ну, як можна бути задоволеним ситуацією, коли прихильники руського міра на Сході практично отримали перемогу, коли людина, яка має сидіти в в'язниці, проходить другий тур мера Слов'янська, коли в Одесі будуть змагатись між собою прихильники Медведчука і ще один любитель Росії, мається на увазі чинний мер Геннадій Трухан. І більшість на Сході, зокрема, набирає представників ОПЗЖ. Коли ми говоримо про облради, так це практично повсюди. Ми бачимо чітку тенденцію, що «Слуга народу» перетворюється в політичний маргінез. І єдиний для них шлях – це, очевидно, блокуватись з ОПЗЖ Медведчука і просувати російський порядок денний. Тому що патріотичні партії і патріотичні громадяни висказали свої ні з політиці Зеленського, і це виявилося в голосуванні за «Слугу народу», яка насправді зазнала поразки на цих виборах, попри так зване опитування, яке абсолютно незаконним, злочинним. І все одно це не допомогло ні представникам «Слуги народу» вивести свою людину в другий тур мера Києва, ні мати шанс отримати мерські посади бодай в одному обласному центрі, ну, за винятком Ужгорода, поки що це, я кажу, спираючись на результати цих турів. Тому «Слуга народу» програла. І це дуже чіткий сигнал, що населення розчаровано менше ніж, ну, не менше ніж за рік, трохи більше, насправді, ніж за рік. Катастрофічно впала підтримка президентської партії і особисто президента. А как вы думаете, как это отразится в дальнейшем на политике президента Владимира Зеленского, на его окружение, на той вертикали власти, которую они выстраивали? Дуже цікавий епізод з цим так званим опитанням. Це є абсолютно злочинний акт, тому що він порушує норми Виборчого кодексу, не порушує норми Конституції України. Це так зване опитування є прямим втручанням президента і партії «Слуги народу» в виборчий процес, це завуальована агітація. І таким шляхом вони йдуть для того, щоб виправити методику з цими такими народними опитуваннями для майбутніх референдумів, зокрема і через електронні додатки, можливо, через Дію чи інших
електронні додатки, через які будуть голосувати люди вже під час офіційних референдумів. А що може бути винесено на ці референдуми, мені навіть якось лячно думати про це, тому що, скоріш за все, буде підніматися питання статусу ОРДЛО, буде питання підніматися подачі води в Крим. Це буде зроблено через референдуми. А для чого? Тому що президент Зеленський хоче спихнути відповідальність себе на людей. Щоб сказати потім, та ми ж от народ прийняв таке рішення. Говорить об этом опросе, который анонсировал и сделал президент Зеленский, то он ведь не будет нести каких-либо юридических последствий. Как они могут использовать эти результаты? Почнемо з того, що все, що відбувалося довкола цього опитування, було брехнею і наглою маніпуляцією. Спочатку ми чули від Пальчука, що ніяких політичних питань, тим паче міжнародних питань, не буде виносити на референдум, будуть виносити питання соціальні і економічні. Але тим не менше ми бачили в опитувальнику питання про вільну зону на Донбасі, це суто політичне питання, питання про гарантії України по Будапештському меморандуму. Перепрошую, настільки безглуздо сформульоване питання, і настільки, я навіть не знаю, для чого воно було поставлено в опитувальник, очевидно, для того, щоб замилити очі, показати, що президент діяв з суто таких державницьких міркувань. Але подивіться на результати, які оголосив Офіс президента, і які, зокрема, і група «Рейтинг» вчора оприлюднювала. Це те, що більшість тих, хто взяв участь в так званому опитуванні, висловились за надання економічної вільної зони Донбасу. Тобто це може бути підставою для подальшого просування цієї теми. А разом з нею може бути просуватися тема про особливий статус Донбасу як такого, амністію учасникам незаконних збройних формувань, фактично перетворення окупованих нині територій Донецької і Луганської областей в автономні республіки в рамках українського законодавства. Тому я не вірю жодному заявам Офісу президента, це нагла маніпуляція, і в мене немає сумніву, що вони будуть спробувати той чи інший спосіб просувати далі результати цього так званого опитування через референдум, через закони, але вони будуть його використовувати. Тому що, повторюю, це дуже зручний спосіб зняти з себе відповідальність і перекласти його на людей. Те, що це все було незаконно і це не регламентували жодним нормативним актом, це не зупиняє нашу владу. Вона діє цинічно, демонструє слідний нігілізм правовий, і вона діє, як коли діє в режимі Януковича. Вона плювати хотіла на закон, їй треба просувати свій порядок денний. І я не виключаю, що такі народні референдуми через опитування, чи вже потім через закон про народовладдя, це все підготовка до злиття з партією Медведчука в єдину парламентську коаліцію вже офіційно. І це надзвичайна небезпека, тому що ми так чи інакше вже отримали повний реванш проросійській Україні через дії цієї бездарної зеленої влади. І ми далі можемо отримати повну капітуляцію, тобто коаліція Медведчука і Зеленського може просто фактично підписати питання щодо федералізації, тобто закрити питання федералізації, і цьому можуть допомогти такі от референдуми, тому що опитування, які закладають базу цих майбутніх, можливо, референдумів, тому що, перепрошую, але це якраз той спосіб, коли найлегше пояснити, зокрема і західним партнерам, що так захотіло українське суспільство, а не Офіс президента. Тому що жодна ініціатива прийти на поступки Росії не була позитивно підтримана українським суспільством. А Дякую. так, нібито це буде воля народу, голос народу. Ну, цьому треба ставити крапку. Ми заявимо про злочин, і це все буде передано судовим органам слідчим і правоохоронним органам. Ці справи ми задокументували, всі ці опитування, всі ці порушення ми задокументували. Є протоколи, які, слава Богу, представники поліції деякі діяли по закону, складали. І є дуже багато фото-відеоматеріалів, які доводять, що це є злочинний акт і ніяке це не опитування. І ми будемо добиватися відповідальності «Слуги народу» і президента в усіх інстанціях. Дуже дякую вам. Сергій Пархоменко, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Віталий Бала снова к нам подключается. Надеюсь, что мы будем его слышать уже куда лучше. Пане Віталію, чуєте нас?
Так, чую, добрий вечір. Да, пане Виталию, добрый вечер. Алло. Так, я слухаю вас. Да, отлично. Наконец-то мы тоже вас хорошо слышим. Я все-таки продублирую еще раз свои вопросы, потому что ответы ваши, к сожалению, мы слышали очень плохо и прерывисто. Вот относительно... Алло. Плохо, к сожалению, мы слышим. Попробуйте, пожалуйста, еще раз связаться. Тем временем точной даты проведения второго тура на местных выборах пока нет. В различных регионах второй тур может пройти в разные даты. Об этом на брифинге сообщила координатор гражданской сети «Опора» Ольга Айвазовская. По ее словам, в большинстве городов второй тур выборов состоится. Однако, когда именно это будет, пока неизвестно. В некоторых регионах они могут пройти 15 октября, в других 22-го, говорится в гражданской сети «Опора». Давайте их послушаем. Законодавство визначає, що результати встановлюються не пізніше, ніж на 12-й день після дня голосування. А повторне голосування організовується протягом 3 тижнів. Тому точної дати другого туру повторного голосування немає. Пане Віталію, чуєте нас? Алло. Так, я чую. Да, наконец-то мы тоже вас слышим. Я все-таки хочу еще раз продублировать свои вопросы, потому что, к сожалению, мы вас слышали очень плохо, очень прерывисто, и сложно было разобрать то, что вы говорили. Я надеюсь, в этот раз нам удастся все же разобрать относительно результатов местных выборов и провала «Слуги народа». С чем вы это связываете? Как это отразится в дальнейшем на вертикали власти президента Владимира Зеленского? Возможно ли досрочные парламентские выборы в результате как политические последствия произошедшего на местных выборах? Ну, дійсно, на мою думку, ці місцеві вибори були певною такою, реформом, плебісцитом довіри-недовіри до Володимира Зеленського. І в цій ситуації фактично партія «Слуга народу» вона зазнала фіаско по великому рахунку. І ситуація зараз дуже непроста. І для того, щоб себе зберегти політично, Володимир Зеленський не так багато має можливостей і маневрів. Він або робить нову коаліцію в Верховній Раді для того, щоб перекласти відповідальність від себе там на інші політичні сили. Це може бути не одна політична сила. Це певною мірою може відтермінувати ймовірність дочасних парламентських виборів. Хоча така вірогідність є достатньо високою в силу того, що всі практично політичні партії, які брали участь у місцевих результатах, хочуть так чи інакше мати більше свого представництва в парламенті. І в цій ситуації не так просто буде тепер Зеленському не пов'язувати всі негаразди саме собою. Тому приємно. Тем временем мы видим сегодня по результатам экзит-полов, по крайней мере, мы еще ждем официальных результатов Центральной избирательной комиссии, но если ссылаться все же на экзит-пол, мы видим усиление, если не усиление, то закрепление пророссийских партий на юге-востоке Украины. И не только, мы понимаем, да, насколько Россия бросила огромное количество денег и финансирования в пророссийских кандидатов, говорят Пальчевский, говорят там Шари, да, и так далее. Но так или иначе они расширить пророссийский электорат не смогли, но все же в многих районах они смогли закрепиться, пророссийские партии. Вот как вы думаете, как вот эта вот ситуация отразится в дальнейшем на политике в нашей стране, на политику президента Владимира Зеленского, и почему все же так сложилось? Насправді велика частина саме виборців Зеленського, вона відійшла до Стрія, частково це до інших політичних проєктів, але я би не був таким песимістом, як говорять політики чи експерти, що відбувся реванш. По тій простій причині, що навіть в самій партії «Опозиційна платформа за життя», там, умовно кажучи, можна виділити дві групи. І та, яка представлена Медведчуком група, вона дійсно є реально такою проросійською, по великому рахунку, навіть антидержавною. Інші ж все-таки представники, вони більш прагматичні. Тому на місцевому рівні я би не був настільки категорично впевнений, що прийшли від ОПЗЖ саме представники таких проросійських поглядів. Побачимо, час покаже.
Давайте подключим к нашей беседе сейчас аналитика гражданской организации «Опора» Олександра Неберекута. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня, доброго вечора. Доброго Трохи вечора. вас погано чую, але Да. намагатимусь. А мы вас гарно чуем. Ну вот, относительно местных выборов, как прошли местные выборы по вашим оценкам? Как было много нарушений, насколько демократичными они были? Ну, скажімо так, перший плюс, що вибори все ж таки були конкурентні з точки зору вибору кандидатів, партій і з точки зору доступу до ресурсів цих партій кандидатів. Ми бачили дуже інтенсивну агітаційну кампанію, витрати величезні були на агітацію, починаючи з візуальної, закінчуючи медійною. Тобто виборці, в принципі, мали можливість вибирати і мали можливість вільного вибору. Це плюс. Разом з тим ми розуміємо, що були певні технології, які так чи інакше матимуть вплив на кінцевий результат. Мова йде і про різні приклади передвиборчої благодійності чи непрямого підкупу, що до моменту реєстрації кандидатів в серпні-вересні ми їх фіксували. Ну і спроби використання адміністративного ресурсу на різних рівнях це теж було. Безпосередньо, якщо говорити про день голосування, то він пройшов відносно безконфліктній атмосфері. Ми очікували, що може бути ситуація набагато критичніша. Були певні порушення. Якщо говорити про такі типові порушення, то вони стосувалися, ну, власне, на дільницях. Вони стосувалися спроб видачі бюлетеней без документів належних і стосувалися розголошення таємниці голосування, коли виборці намагалися або демонструвати бюлетень, або голосувати поза межами кабінки для голосування. Таких випадків ми зафіксували на 7% дільничних виборчих комісій в межах цієї України. Це репрезентативне число, тобто це реально 7% дільниць мали такі проблеми з розголошенням таємниці голосування. І на 10% були проблеми, власне, з спробами видачі бюлетенів. Але разом з тим найбільш резонансніші випадки стосувалися підвозу виборців. Це те, що було темою вчорашнього дня. Різні приклади підвозу виборців, про які повідомляла поліція. Ну і, звичайно, були ситуації пов'язані, там, наприклад, з створенням фейкових дільниць в Миколаївській області або в Сумській області. Ці, скажімо, приклади, останні, про які я говорю, вони, очевидно, могли б мати вплив і можуть ще мати вплив на кінцевий результат, якщо правоохоронні органи до кінця не доведуть цю ситуацію, не притягнуть, не знайдуть організаторів, не виявлять замовників цих зловживань, ми можемо говорити про те, що тоді це мало вплив. Да? На теперішній ситуації, на теперішній момент ми слідкуємо, як ця ситуація розвиватиметься, але це, знову ж таки, не системні випадки, вони пов'язані з конкретними громадами, з конкретними політичними інтересами в цих громадах, які використовували ці технології. Мы видим, что в некоторых районных областях проходят представители партии Шария. Вот как быть с этим? Как вы отреагировали на эту новость? Ну, скажімо так, ми тут не наша функція давати оцінку безпосередньо якостям самих кандидатів, але ми розуміємо, якщо говорити про кампанію, наприклад, то політична партія Шарія дуже активно вела кампанію в інтернеті, а це найбільш проблематично з точки зору чорного піару, з точки зору дезінформації, з точки зору підзвітності. Це найбільш проблематичний простір для агітації. І, власне, в межах цього простору працювала, наприклад, партія Шарія. І в ситуації, коли тут немає контролю жодного, не можна притягнути до відповідальності за дезінформацію, за введення виборців в оману, за чорний піар, зрозуміло, що всі партії, в тому числі партія Шарія, які вдавалися до таких методів, вони так чи інакше спотворюють кінцевий вибір, вільний вибір громадян, які не мали можливості захиститися від цієї інформації, бо, знову ж таки, повторюсь, вона чітко не врегульована це питання законом. Тому зрозуміло, що це спрацювало, ці інструменти працюють, інтернет як інструмент агітаційний, він теж ефективний. І, власне, Дякую вам, спасибо большое. Александр Неберекута, аналитик гражданской организации «Опора», был с нами на прямой связи. Действующие городские головы побеждают практически во всех крупных городах, сообщается в информационных агентствах. В 7 областных центрах нынешние мэры победили уже в первом туре. Это Харьков, это Чернигов, Винница, Тернополь, Ивано-Франковск и Хмельницкий. Пане Виталию, что это нас? Алло.
Так, чую. Да, вот в условиях децентрализации мы видим, как укрепляются местные власти, и большинство мэров фактически переизбрались. Вот учитывая вот это противостояние по поводу пандемии и так далее, можно ли считать, что местная власть уже кинет вызов центральной власти? Пойдет ли это на пользу нашей стране? Ну, перше, насправді центральна влада почала фактично війну з місцевим самоврядуванням. Навіть в день виборів в себе написав на сторінці Володимир Зеленський, що він буде дуже суворо дивитися, що робить місцева влада. Насправді в нього немає таких функцій, передбачених Конституцією. Тобто компетентність, вона насправді є наслідком того, що люди на місцях зрозуміли, що треба віддати голоси за тих людей, які щось реально роблять, а не просто тільки обіцяють. І це абсолютно нормально в цій ситуації, тим більше чинна влада, вона фактично партизувала місцеві вибори, що, ну, на мою думку, є абсолютно недоречно. Люди мають знати своїх депутатів, на все-таки, як на мене, мала бути мажоритарна система. Тому і отримали, що місцеві представники влади, вони об'єдналися в певні політичні проекти і кинули фактично серйозний виклик саме в виборчій кампанії. Якщо центральна влада і надалі буде пробувати ніби там керувати місцевим самоврядуванням, тоді дійсно будуть конфлікти. Якщо вона знайде в себе, ну так практично треба звернутися до професіоналів-фахівців, які їй підкажуть, як і в який спосіб потрібно відновлювати спілкування з місцевою владою. Я думаю, тоді серйозних проблем не буде. Давайте подключим к нашей беседе слугу народа, народного депутата Украины от фракции «Слуга народа» Евгению Кравчук. Она с нами сейчас на прямой связи. Пани Евгения, витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, признаете ли вы тотальное поражение «Слуги народа» на местных выборах? У нас найбільша кількість виграних партійних мандатів по всій Україні і найвищий відсоток по обласним радам. Це показує наш паралельний підрахунок голосів. І думаю, що зовсім скоро ми це побачимо на сайті Центральної виборчої комісії. Будемо в кожній обласній раді, кожного, окрім, звичайно, Донецької та Луганської областей, бо в обласні ради не обирались з об'єктивних причин. Також у нас досить багато голів ОТГ буде обрано, причому в тих регіонах, де якраз партійно ми не на першому місці. Депутати – це центральна Україна, це Житомирська, Київська, частково Північна в Сумській області. Ну, десь краще, десь гірше, але в середньому те, що ми бачимо, це агрегований рейтинг в обласній раді, тобто це така середня по палаті температура. Алло, чуете? Что-то сегодня у нас со связью. Пани Евгения. Чую. Да, но тем не менее мы видим, что Я вас чую. Да, по предварительным данным экзит-полов мы видим, что пока ни одному из кандидатов от президентской партии «Слуги народа» не удалось стать фаворитом местных выборов ни в одном областном центре. Что скажете по этому поводу? Возможно, вам стали меньше доверять или же есть какие-то иные причины? Є абсолютно об'єктивна причина. Мери діючі, вони працювали 5 років на ці вибори, і вони повноцінно скористалися перевагами децентралізації. Тому тут фактично в частині обласних центрів буде і наші представники будуть брати участь. Угу. Не тревожит ли вас тот факт, что в некоторые областные центры проходят представители партии Шариа? Мы видим, как свои позиции укрепляет оппозиционная платформа «За жизнь». Это можно считать таким вызовом для государства Украина, потому что мы понимаем, как сильно и как много денег и финансирования кидало в эти фракции, в эти партии, да, Российской Федерации. Вот как с этим быть и готово ли сегодня украинское руководство принимать этот вызов?
Ну, виклик будуть приймати кожна міська рада чи обласна рада, де будуть присутні ці партії, ці фракції. Звичайно, це результат великого медійного ресурсу, великого грошового ресурсу. До речі, наші кандидати, особливо в обласних центрах, брали участь в цих виборах, ну, фактично з позиції опозиції. Бо жодного адмінресурсу, прикладу адмінресурсу, не було застосовано з боку «Слуги народу». Але ми маємо доволі демократичні вибори. Звичайно, був ряд порушень, і вони зафіксовані, і частина навіть кримінальних проваджень, і підозри вже, до речі, по деяким областям поліція надала. Але загалом ці вибори відбулися доволі демократично. І влада точно не тисла якимось чином адміністративно. Пане Виталию, вот заместитель главы фракции «Слуга народа» Евгения Кравчук, как вы слышите, говорит, что «Слуга народа» в целом как бы глобально выборы не проиграла. Что скажете? Ну, я думаю, що вона і має так говорити, бо по великому рахунку кожна політична сила, вона так чи інакше, особливо представники, вони не можуть говорити і публічно визнавати свої помилки, і які привели до, я ще раз хочу сказати, в деяких регіонах це просто фіаско, враховуючи те, що особисто президент зробив такий виборчий тур, до речі, за рахунок платників податків. Він зробив щорічне послання, яке насправді було агітаційним півпромовою, десь близько години. Так само було інтерв'ю 4 телеканалам, яке саме таке ж було агітаційним. Ці ж 5 питань, тобто технологічно вони робили ніби все для того, щоб підняти свій рейтинг і підтримку. Я не знаю, наскільки це їм вдалося, але по великому рахунку результат все рівно для них це є програш. На мою особисту думку, порівняно з тими відсотками, які мала політична партія «Слуга народу», чи рік тому назад, не говорячи про підтримку президента Зеленського. Зараз ми можемо говорити до максимум 15% по всій країні. Це насправді дуже-дуже погано порівняно із 40%, які були ще рік тому назад. Пані Євгенія. Ну, ви ж, пане Віталію, ви ж політолог, ви ж політичний експерт, ви прекрасно розумієте, чим відрізняються парламентські вибори від місцевих. І на місцевих виборах ми бачимо, особливо в обласних центрах, доволі такі хороші результати партій мерів, які не брали участь в парламентській кампанії. І саме серед парламентських партій «Слуга народу» має найкращий результат. Пане Віталію, чуєте? Ну, якщо це питання до мене, то дійсно, можливо, знову ж кажу, побачимо загальний результат, який буде. І якщо ви будете говорити про те, що у вас найбільша кількість депутатів, насправді це буде певною маніпуляцією. Мова йде безумовно про обласні ради, мова йде безумовно про міста-мільйонників, загалом про обласні міста, мова йде про міські ради цих обласних міст. І побачимо, які будуть в кінцевому випадку результат. І це, знову ж, з моєї точки зору, це є програшом. Це є, як казав, вже є трохи вище. На мою думку, це був певний референдум довіри до Зеленського. Поки що довіра, м'яко кажучи, не такою, яку ви розраховували. І якщо вже, так говоримо про парламентські чи непарламентські вибори, то, на мене, якщо я не помиляюся, жоден із глав обласних державних адміністрацій, який брав участь у цих виборах, не заходить у другий тур, що є також показником, насправді, тої роботи. І вони, по великому рахунку, мали адміністративний ресурс. Більше того, в новітній історії України, як на мене, вперше одним із головних таких технологічних інструментів були правоохоронні органи. Ми працювали, наше агентство, в певних регіонах, і ми знаємо, що насправді там відбувалося, як правоохоронні органи намагалися в той чи інший спосіб втручатися у передвиборчу кампанію. І це є також факт. Пані Евгения, что это вот относительно опроса, вот я все-таки хотела еще с вами поговорить, потому что в день проведения местных выборов в Украине еще и прошел инициированный президентом Владимиром Зеленским всенародный опрос. Вот Всеукраинская общественная организация Комитет избирателей Украины убеждена, что опрос инициированный реально провалился, там призвали принять закон о всеукраинском и местных референдумах. Пани Евгения, а что вы думаете относительно опроса, который прошел? Действительно ли он провалился, учитывая явку, которая была намного меньше, хотя бы на 10%, если сравнивать с 2015 годом?
Я вважаю, що організація Комітет виборців України є заангажованою структурою, має пряме відношення до попереднього президента та його політичної сили. Тому якось коментувати їхні політичні такі заяви я не вважаю за потрібне. Що стосується явки, дійсно явка була менша, трохи менше ніж на 10% меншою за 2015 рік. Але якщо ми побачимо соціологію, людей опитали, чому ви не прийшли, то тут найбільше відповідей були за станом здоров'я або через те, що вони дійсно переживають через коронавірус. Зрозуміло, що це об'єктивно перші вибори в умовах пандемії. В нас немає такої можливості, як, наприклад, в Сполучених Штатах, де вони вже там протягом місяця голосують заздалегідь, і в них велика частина виборців проголосує поштою. В нас це тільки персональне голосування в день виборів. Але, знову ж таки, я чую такі маніпуляції, що начебто низька явка пов'язана з тим, що впала довіра до влади, але тут це нонсенс, бо якщо падає довіра до однієї партії, то очевидно люди можуть прийти і висловити довіру до іншої партії. Тому, знову ж таки, тут щось не сходиться. Це, так склалося дійсно, що в період пандемії нижча явка. Мені дуже прикро, бо я вважаю, наприклад, що місцеві вибори, вони є дуже важливими і чи не важливіші, ніж парламентські. Бо ми обираємо місцеву владу на 5 років, умовно кажучи, дороги, садочки, школи, освітлення і так далі. А коли ми увидим результати опросу Зеленського? А ми вже сьогодні їх опублікували, там 75, здається, відсотків опрацьовано. Вони корелюються, до речі, з екзит-полом, який був вчора оприлюднений. Фактично позитивно 4 з 5 запитань є позитивними, і з приводу економічної зони там думки розділились, тому я думаю, що до цього питання не будуть найближчим часом так конкретно повертатися, але очевидно якась має бути дискусія. А от щодо тих інших питань, то уже проголосований в першому читанні, в Конституції це називається попереднє схвалення законопроекту про скорочення кількості народних депутатів до 300. І ми можемо його голосувати вже в другому читанні, але потрібна кількість 300 голосів, конституційна більшість. А что делать с другими вопросами? Вот, допустим, 5-й вопрос про Будапештский меморандум. 74,21% украинцев проголосовали за. Чи підтримуєте ви право України на використання безпекових гарантій, визначених Будапештським меморандумом? Что делать с этим? Как в дальнейшем будут использованы эти результаты? Я вважаю, що це швидше буде додатковим аргументом для президента під час міжнародних переговорів та дискусій з партнерами, які підписували в тому числі цей меморандум. Звичайно, не потрібно якихось спекуляцій щодо того, що там Україна буде повертати ядерну зброю. Звичайно, про це не йдеться. Це швидше додатковий аргумент сказати, що дають владу. А що ж, власне, яку підтримку ми маємо отримати від країн-підписантів? Дуже дякую вам. Євгенія Кравчук, народна депутатка України та заступниця голови фракції «Слуга народу» була з нами на прямому зв'язку. А також з нами на прямому зв'язку був Віталій Бала, політтехнолог, директор агентства моделювання ситуації. Дуже дякую вам, пане Віталію. А зараз к нам присоединяється народний депутат України, фракція «Голос» Наталія Піпа. Пані Наталія, вітаю вас. Чуєте ви нас? Так, доброго вечера. Да, доброго вечера. Ну что ж вы думаете относительно предварительных результатов местных выборов в Украине? В загальному, як і було передбачувано, явка знизилася, і ми бачимо, що, на жаль, з років незалежності вона все знижується і знижується. Ясно, що цього разу була об'єктивна причина коронавірус, велика частина людей хвора, частина боїться захворіти, але загалом це сумно, тому що насправді це те, чого кожна людина бачить щодня. Дороги, школи, садки, і, власне, важливо, щоб люди впливали на те, хто керує їхнім майном і їхніми податками на місця. Общенациональный рейтинг вашей партии «Голос», согласно результатам некоторых социальных кампаний, составляет где-то 2%. Но мы видим, как представители вашей политической силы проходят в некоторые городские советы,
в частности, в городе Черкасах, где вы даже можете побороться за место мэра в городе. И вот неплохой результат показал также Киев, Притула, который также занял позиции. Вот было ли это для вас сюрпризом? Ну, не було сюрпризу, мушу сказати, що сюрприз більше був результат у Львові. Нам соціологія показувала приблизно вдвічі менше. Результати є гарними. Насправді ми навіть доходимо в деякі ОТГ в Донецькій області, в місті Дружківка, наприклад, в Рівне добрий результат. Власне, це показує про те, що виборець голосу, він свідомий і він доходить на вибори. І ці збільшені результати, ніж показувала соціологія, свідчить про те, що наш виборець дійшов і він вболіває, щоб голос міг представляти його інтереси в місцевих радах. І я впевнена, це саме буде з парламентським рейтингом, бо ми бачимо, що за останній період часу рейтинг голосу парламентський, було велике падіння, зараз зростає, що голос визначився з позицією, з позиціонуванням і з представленням людей в Раді. У нас найбільша кількість відсоток прийнятих нами законопроєктів, і відповідно ця підтримка на місцях буде тільки збільшувати наш рейтинг, тому що люди пильнують за тим, все-таки велика частина людей, що політики роблять, що обіцяють, що з того реалізовують, і які, чесно кажучи, декларації про доходи, чи вони готові про це декларувати і говорити відверто, чи ні. Вот что вы думаете относительно того, что укрепляет позиции оппозиционная платформа «За жизнь» и некоторые пророссийские партии? Как быть с этим? Не тревожит ли вас этот факт? Дуже мене тривожить цей факт, але, на жаль, це природньо. Слуга народу, вона загравала з усіма виборцями. На питання про Крим, наприклад, там є зараз на каналі Кримському, ніколи не давали прямого відповіді, чи Крим – це Україна. Так, в партії «Голос» давно визначено, що це Крим – це Україна. Тому, власне, та частина виборців, яка, власне, голосувала за Зеленську «Слугу народу», бо вони не говорили нічого проти Росії, зараз розчарована і вибирає ОПЗЖ, яке, прошу, що підтримувало завжди Росію. Тому якби це природньо, що після того, як «Слуга народу» не дає того результату, мушу нагадати, що в них і президент, і монобільшість, і уряд – це в їхніх руках, що жодна влада в Україні немає, але стільки партія, стільки влади в руках, вона не показує результати, люди розчаровуються. І тому частина відколюється до тих, кого вони вважають більш патріотичними, що думали, що є слуги, і інша частина до тих, хто був за Росію. Ми маємо таку велику частину населення, яке колись було в нас часто по направленню делеговане в Україну, зокрема після навчання, як ми знаємо, в закладах вищої освіти, часто направляли, зокрема, в ті країни, які показували свою незалежність, і, зокрема, в Україну. Тому ми маємо ще часто і військові такого населення, який заглядає в сторону Росії. Также в день проведения местных выборов прошел опрос, инициированный президентом Владимиром Зеленским. Некоторые, в том числе и Всеукраинская общественная организация, Комитет избирателей Украины, убеждены в том, что опрос провалился. А вы как думаете, был ли смысл проведения этого опроса, если явка составила всего лишь 37%, если юридических последствий результаты этого опроса не будут каких-либо нести, зачем он был нужен? Він точно був для піару. Президент намагався таким чином підняти «Слузі народі» рейтинг, це йому не дуже вдалося. Є така наука соціології, якщо вона правильно організована, то вона показує ті результати, і для того тоді не треба робити соцопитування. Наприклад, я була на дільницях у Львові, я бачила ці опитування, насправді це часто були діти, які не знали, чому вони там стоять, що вони мають робити, чи підходили люди, проте є масове відео, які по кілька разів заповнювали бланки. Тобто, тут немає ніякого репрезентативності. Тобто, це якби, і насправді приклад ми взяли, на жаль, з Росії і Білорусі, в яких, в принципі, демократія є слабкою, а не в країнах Західної Європи, які є, в які ми хочемо вступити. Тому воно точно не репрезентативне, і це був такий спосіб маніпуляції, підняття рейтингу своєї партії, і він точно провалений. Дуже дякую вам, Наталія Піпа, народна депутатка України, фракція
ВКонтакте «Голос» была с нами на прямом зв'язку. Ну а мы переходим к следующей теме, к Беларуси. Там продолжаются протестные акции. Вот ночью истек срок ультиматума, который оппозиционер Светлана Тихановская выдвинула самопровозглашенному президенту Беларуси Александру Лукашенко. На Минском тракторном заводе уже рабочие идут колонной. По Настовку администрация распорядилась закрывать цеха перед колонной, как сообщается в средствах массовой информации. В то же время в главном корпусе Белорусского государственного университета началась сидячая забастовка. В ней уже участвуют около 100 человек. Напомню, лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская объявляла ультиматум президенту Беларуси Александру Лукашенко. Она ему дала 13 дней, чтобы тот выполнил 3 требования. А именно, Лукашенко должен объявить об уходе, насилие на улицах должно остановиться полностью, и все политические заключенные должны быть освобождены. Экс-кандидат в президенты Тихановская прокомментировала действия силовиков во время воскресной протестной акции. Они были очень жесткими, и объявила о начале общенациональной стачки с 26 октября. Экс-кандидат в президенты констатировала, что насилие – это единственное, на что способен режим, и власти, по ее словам, в очередной раз это продемонстрировали. Но взрывать светошумовые гранаты в толпе людей и под окнами роддомов – это не сила, этот режим недостоин белорусского народа, заявила Тихановская. Подробнее давайте ее послушаем. Білоруси сьогодні показали режиму, що мирний протест – це постійна творча сила. Білоруси заявили народний ультиматум, і чисельність сьогоднішнього маршу в його честь – головне підтвердження, що воля народу працює, і вона незаперечна. В Кремле же заявляют, что Россия не может оставлять без внимания забастовки на белорусских предприятиях, так как из-за взаимосвязанности экономик двух стран для Российской Федерации важен вопрос их ритмичного и надежного функционирования. Вот что сказал пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Це те, що, напевно, не можна. Важко залишати без уваги. Звичайно, ми спостерігаємо за цим. С нами сейчас на прямой связи Андрей Санников, политик, координатор громадянської компанії «Європейська Білорусь», а також Андрій Юсов, політичний аналітик, директор школи відповідальної політики. Здравствуйте, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Пане Андрею, ну что вы думаете относительно последних протестных акций в Беларуси? Как вы думаете, как долго они еще будут продолжаться? И приведут ли к желаемому результату? Я думаю, в конечном итоге приведут к желаемому результату, потому что протест стал уже очень сильным фактором противостояния режиму Лукашенко. Ситуация приобрела качественно новые измерения после ультиматума, потому что вопрос был поставлен ребром. Отставка Лукашенко, освобождение политзаключенных, прекращение насилия. И то, что вчера была самая массовая акция с 30 августа, подтвердило, что народ именно такую постановку вопроса поддерживает. И то, что сегодня пошли забастовки по предприятиям, по учебным заведениям, даже по частным фирмам, это показатель того, что протесты приобрели новое дыхание, и заканчиваться они не будут до отставки Лукашенко. Но все же на что рассчитывает белорусский народ? Что Александр Лукашенко, вот к нему что-то вдруг придет, и он скажет, выйдет к народу, да, покается, скажет: извините, я был неправ, я ухожу. На это рассчитывает белорусский народ или на что-то другое? Ну, надо все-таки немножко лучше думать о белорусском народе. Белорусский народ... А мы думаем неплохо. Я просто пытаюсь понять, вот чего ждут по результату, да? Нет, вы знаете, это, в общем-то, уже устоявшийся лжец, которому веры нет ни одному слову, поэтому никто в Беларуси не считает и не рассчитывает на его покаяние. Покаяться могут нормальные люди, а не серийные преступники, как Лукашенко. Поэтому будет давление экономическое, будет изоляция международная. Я очень рад, что Украина тоже заняла
можно сказать, конструктивную позицию поддержки белорусского народа, будет продолжаться давление на эту власть. Этой власти нет уже места в Беларуси вообще. То есть, и последние действия, когда Лукашенко прибегает опять к неоправданной силе, к жестокости, просто к безумию на улицах вот этих силовиков, карателей, которые уже ноздри раздутые от крови, они просто превратились в животных, показывает, что он ситуацию не контролирует. Силой никак страну не восстановить, да? А страна при Лукашенко оказалась в глубочайшей экономической яме. То, что сейчас идет экономический кризис, в том числе и связанный с пандемией, и то, что рухнула цена на нефть в очередной раз, это все достаточно серьезные удары по экономике Беларуси, с которой Лукашенко просто никогда не справлялся и сейчас не справится. Вот расчет на то, что он просто-напросто уже теряет все рычаги управления, и придет момент, когда хочет не хочет, он вынужден будет идти. Но тем не менее мы видим, как силовики, представители правоохранительных структур остаются до сих пор на стороне Александра Лукашенко. Как быть с этим? Они остаются, но в то же время мы видим, что и уходят оттуда. Мы не знаем подробностей всего, что происходит, но давление на них очень сильное. И силовики покидают в общем-то, вот эту репрессивную машину. Воспитали, да, отморозков, в том числе и с помощью Запада, когда прощали Лукашенко все выходки, когда простили убийство политических лидеров в 1999 году. Вот такое появилось сложное чувство безнаказанности, на котором вырос очень жестокий репрессивный аппарат. Но мы знаем, что вот я начал говорить об экономике, да, но ведь он требует денежек и больших денег. И мы уже знаем, что зарплаты там задерживают, что уже говорят о том, что давайте премии подождем, за ваш садизм премии потом заплатим, но вы продолжаете действовать. А это, вы знаете, когда одноклеточные с дубинками, они понимают только деньги, а денег, если не будет, то куда они денутся? Они просто откажутся или повернут свои дубинки против Лукашенко. Это, наверное, было бы самым желательным развитием событий. А насколько эффективно сегодня влияют санкции Европейского Союза, которые они вводят против окружения Александра Лукашенко? А нету никаких санкций. Вот если бы были санкции, они бы повлияли, потому что запрет Лукашенко съездить в Вену или в Париж — это не санкции. И даже не все страны готовы поддерживать такой запрет. И запрет силовикам ездить в Европу, они туда и не ездят, они боятся. Они ездят в Эмираты, они ездят в Россию, они ездят в Украину, они ездят в Крым. Да, вот туда они ездят с удовольствием. Там такие же бандиты, как и они у власти, поэтому там они чувствуют себя в безопасности. Поэтому санкций нет. Если будут введены экономические, финансовые, торговые санкции, если отключат Беларусь от системы SWIFT, вот тогда режиму останется пару дней. Понимаете, эти санкции, они морально оправданы, те, о которых я говорю. Эти санкции должны быть привязаны только к одному требованию. И это даже не отставка Лукашенко. Это освобождение всех политзаключенных и прекращение репрессий. Вот тогда ситуация будет меняться. Европа, как всегда, завязла в разговорах сама с собой, с самолюбованием и не хочет идти дальше. Политически делаются заявления, а вот практически мало что происходит. Вот ваш вариант развития сценария, что будет дальше в ближайшей перспективе? Александр Лукашенко напишет заявление об отставке, уйдет, поселится там где-то с Александром, с Януковичем, да, рядом в Ростове-на-Дону или где-то еще. Или же все-таки он попытается найти какой-то компромисс, вот как он говорил, там проводить какую-то реформу конституционную, он говорил что-то о перераспределении полномочий и так далее. Нет, он загнал себя уже в тупиковую ситуацию. Никогда Лукашенко не был способен на компромиссы, и не стоит ожидать, что он будет на что-то способен. Хотя бы вот встреча в СИЗО, это террорист встречался с заложниками и пытается продать это как переговоры. Вот он устраивает такие колхозные спектакли, которым никто не верит. И он будет продолжать заниматься обманом, ложью.
пока не придет... Я не могу, я не знаете, я не хочу, не умею думать за диктаторов. Вот, я не знаю. Я очень хорошо знаю, на что он способен. Так вот, на компромисс он не способен, на переговоры он не способен, поэтому конец его будет моментальным. Да? То есть как это произойдет, я не знаю. Спасибо вам большое. Чохсагулнас Андрій Саніков, політик, координатор громадянської кампанії «Європейська Білорусь», був з нами на прямому зв'язку. Як зараз к нам присоединяється Андрій Юсов, політичний аналітик, директор школи відповідальної політики. Пане Андрію, вітаю вас. Витаю. Да, ну вот мы видим, как уже третий месяц в Беларуси продолжаются протестные акции. Вот как вы считаете, ненасильственная последовательная борьба сегодня белорусов может привести к реальному результату, к отставке Александра Лукашенко и победе оппозиции? Мабуть, обрана тактика опозиції є єдиною реальною, тобто тільки така боротьба і може, тому що білоруський народ має справу, а коли ми говоримо про сучасні акції протесту і боротьбу політичну, це боротьба не просто опозиції, бо опозиції як такої в політичному сенсі, тим більше в парламентському, в Білорусі давно немає. Вона або знищена, або сидить в в'язниці, або виїхала за кордон. Тобто це боротьба, яку веде, власне, сам білоруський народ. І бореться він проти небезпечного диктатора і психопата. Ми маємо справу буквально з медичними діагнозами, для якого не проблема віддати наказ про вбивство і знищення людей. І маючи справу з таким ворогом, а це не просто опонент, це ворог, тим більше за спиною якого стоїть Кремль, ОДКБ і всі ці путінські структури, треба бути дуже обачними і мужніми. І ось в своїй послідовній мирній боротьбі, мирному протесту, білоруський народ надзвичайно мужність і демонструє. Я думаю, що ми зараз спостерігаємо фінальну цієї драми і сподіваємося, щиро віримо, що все ж таки розв'язка буде на користь білоруського народу і якомога менш драматичною і зовсім не кривавою. А как вы видите это себе? Вот как вы себе представляете этот сценарий отставки Александра Лукашенко, победы оппозиции? Ну, ми зараз можемо з вами займатися такою альтернативною історією, прогнозуванням, фантастикою. Є завжди якісь механізми, ми не можемо відкидати, що навіть якщо сам Лукашенко не здатен на жодні компроміси, в його оточенні, його права, ліва рука чи нога здригнеться і зрадить свого господаря на користь просто елементів безпеки. Мало хто захоче опинитись на лаві підсудних або в Білорусі, або в міжнародному суді поруч із поваленим диктатором. Тому цілком можливо, що опозиція оточення Лукашенка зрадить його. Зрештою, він сам цього дуже боїться. Лукашенко може втікти. Я думаю, що зелений коридор йому забезпечить. І навіть із співробітників його колишніх поплічників почесна варта довезе його до Російської Федерації. В Ростов чи не Ростов, там багато відомчих санаторіїв, які радо приймуть і Лукашенка також. Сценарії є різні. І в тому числі, коли ми говоримо про силовиків і навіть міліцію, яка відома своєю жорстокістю і злочином, все ж таки кров на руках там у меншості. Більшість сьогодні займає вичікувальну позицію, і, можливо, навіть завтра ця стіна буде проламлена, і всі очікують, коли силовики, люди в погонах не просто будуть подавати відставку, а перейдуть на бік власного народу. Це і буде критичним моментом в боротьбі белорусского народа против диктатора. Ну вот тут у меня возникает вопрос. Мы видим, как Александр Лукашенко заручился поддержкой Владимира Путина. Вот в Кремле заявляют, что Россия не может оставлять без внимания забастовки на белорусских предприятиях. Мы видим, как силовые структуры, правоохранительные структуры находятся на стороне Александра Лукашенко, как и, впрочем, и информационные структуры тоже, и пророссийские средства массовой информации. Вот на Лукашенко стороне мы видим это, да? А что есть на стороне у оппозиции, на стороне у протестующих белорусов сегодня? Власне, на боці протестувальників і є Білорусь. Тобто, коли ми говоримо про опозицію, це білоруське суспільство, вся та спільнота, всі ті люди, які вважають себе приналежними до незалежної білоруської нації в політичному сенсі, а не відданими диктатору Лукашенка. За різними оцінками і соціологів ми навіть кількісно можемо побачити акції протесту проти диктатора і організовані акції протесту
за нього. Безумовно, це різні за своїм масштабом акції. І на відміну від української ситуації, у Лукашенка немає свого Донбасу. Його немає території, де він залізобетонно вважав себе своїм. Його будуть однаково гнати по всій території Білорусі і тікати, крім Росії, йому немає куди. Путін підтримує, але робить це більше за інерцією, тому що диктатор, він, звичайно, поганий і часто сам виводив із рівноваги і Путіна і намагався ошукати, але все ж таки диктатор. Диктатор диктатора не здає. І місце в санаторії завжди для нього знайдеться. Разом з тим, заява Пєскова про те, що вони не можуть залишати без уваги страйки, це заява двояка, вона не на користь Лукашенка. Це, по суті, означає, що режим Путіна визнав серйозність акцій протесту в Білорусі і визнав те, що це акції протесту не меншості, не провокаторів, не радикалів, а щонайменше акції трудового класу трудящих в Білорусі. Тобто, насправді, це перше визнання з боку Росії масштабності боротьби білоруського народу проти диктатора. Дуже дякую вам, Чохсагулна. Спасибо большое. Андрій Юсов, політичний аналітик, директор школи відповідальної політики, був з нами на прямому зв'язку. Мы следим за событиями в Беларуси. В последующих наших эфирах мы продолжим обсуждать там протестные акции и жесткое отношение с представителей правоохранительных структур к протестующим. К нам подключатся еще белорусы в следующих наших эфирах. А сейчас давайте перейдем к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Там продолжаются бои между Азербайджаном и Арменией. Вот Минобороны Азербайджана снова сообщает об обстреле прифронтового Акджабединского района. Напомню, ранее Армения и Азербайджан при посредничестве Соединенных Штатов Америки договорились о прекращении огня в Нагорном Карабахе. Соглашение, достигнутое о прекращении огня в Нагорном Карабахе, должно было вступить в силу сегодня в 8 часов утра по местному времени. Дональд Трамп поздравил в Твиттере премьер-министра Армении Никола Пашиняна и президента Азербайджана Ильхама Алиева с этим шагом, отметив, что это поможет спасти много жизней. Трамп также похвалил госсекретаря Майка Помпео, его заместителя Стива Бигана и сотрудников Совета национальной безопасности Соединенных Штатов за достижение этого соглашения. Однако стороны конфликта уже дважды соглашались на это прекращение, как мы знаем, в Москве при встрече с министром иностранных дел Российской Федерации Сергеем Лавровым, но после этого обвиняли друг друга в несоблюдении перемирия, и в этот раз Баку и Ереван вскоре после наступления перемирия уже обменялись обвинениями в нарушении режима прекращения огня. Армения же заявляет в свою очередь, что продолжает строго соблюдать режим прекращения огня в зоне Нагорно-Карабахского конфликта. Об этом сказал премьер-министр страны Никол Пашинян. Он написал об этом на своей странице Facebook. Вот подробнее. Незважаючи на локальні провокації, режим припинення вогню в цілому дотримується. Вірменська сторона продовжить зберігати прихильність дотриманню перемир'я. Азербайджанская армия 25 октября заняла территории 18 населенных пунктов Зангиланского, Джебраильского и Губадлинского районов. Об этом президент страны Ильхам Алиев сообщил в ходе своего обращения к народу, передает издание. Он также обратился к своим гражданам, которые когда-то проживали в ныне освобожденных селах. Ильхам Алиев заявил, что доблестная азербайджанская армия будет до конца, цитирую, гнать оккупантов из своих земель. Вот что он написал. Сьогодні азербайджанська армія звільнила від окупантів кілька сіл Зангіланського, Джебраїльського, Губадлінського районів і місто Губадли. З любов'ю до азербайджанської армії. Карабах – це Азербайджан. Співголови Мінської групи ОБСЄ повинні залишатися нейтральними і не вставати на чийсь бік. Співголови повинні переконати Вірменію, що вона повинна зупинити агресію, дотримуватися режиму припинення вогню і взяти зобов'язання щодо звільнення земель.
Тем временем Реджеп Тайип Эрдоган, президент Турецкой Республики, в очередной раз выразил поддержку братскому народу Азербайджану. Также он сказал, что не собирается возвращать Российской Федерации закупленные у нее зенитно-ракетные комплексы С-400, несмотря на угрозу американских санкций, заявил Реджеп Тайип Эрдоган. Подробнее давайте его послушаем. Bazı Amerikalılar çıkıyor. Нас звинуватили в тому, що ми підтримали наших братів-азербайджанців, які ведуть боротьбу за звільнення своїх земель. Деякі американці дзвонять Ільхаму Алієву, і що вони говорять? Ми знаємо, хто вас підтримує – Ердоган, Туреччина. Але якщо треба буде, ми і проти Туреччини введемо санкції. Ви не розумієте, з ким ви танцюєте. Ну и тем временем по поводу Нагорного Карабаха на прошлой неделе в пятницу высказался президент Российской Федерации Владимир Путин. Он сказал, что ситуация и конфликт в Нагорном Карабахе не может продолжаться вечно. Подробнее его послушаем. Мы понимаем, что такая ситуация, при которой значительная часть территории Азербайджана страной утрачена, она не может продолжаться вечно. На протяжении многих-многих лет мы предлагали самые разные варианты урегулирования этого кризиса для того, чтобы стабилизировать ситуацию на длительную историческую перспективу. Я сейчас не буду вдаваться в подробности, но поверьте мне, это была напряженная работа по сближению позиций. В какие-то моменты казалось, что еще чуть-чуть, еще немного, еще один шаг, и мы найдем решение. К сожалению, этого не произошло, и сегодня мы имеем конфликт. К нам подключается сейчас Азербайджан, Али Гаджизаде, политический аналитик. Али бей, селям алейкум. Салам, добрый вечер. Селям алейкум, да. Ну что ж, вот вы услышали сейчас заявление президента России Владимира Путина. Можно ли сказать, что Никол Пашинян и Армения осталась 1 на 1 с Азербайджаном, и Российская Федерация не собирается вступаться в конфликт на стороне Армении? Ни в коем случае. Начиная с июля месяца, с обострения, которое имело место на Тулузском направлении, российская военно-транспортная авиация, сейчас и уже и гражданские самолеты Армении фактически 24 часа в сутки доставляют оружие из России в Ереван. Ну и часть оружия, конечно же, доставляется из Ирана, через Иран. И более этого, российская дипломатия старается достигнуть режима прекращения огня, но при таких условиях, что армянские вооруженные силы останутся на территории Азербайджана. Угу. То есть они второй раз хотят... Что неприемлемо для Азербайджана. Безусловно, это означает очередное замораживание конфликта еще на 10, 15, 20, 30 лет, имитация каких-то переговорных процессов и так далее. То есть, может быть, у кого-то может создаться ложное впечатление, что Российская Федерация занимает тут нейтральную позицию, в принципе, как и должна это делать, как сопредседатель Минской группы ОБСЕ. Но я не думаю, что позиция Российской Федерации тут нейтральна. Ведь то новое вооружение, которое поставляется в Армению, это же российского производства. У Армении нет денег покупать это вооружение. Это же там не салфетки какие-то поставляются, чтобы можно купить в супермаркете и послать, так? Так что вот такая вот ситуация. Ну вот вы сказали, что Российская Федерация пытается навязать перемирие на своих условиях Азербайджану, что, впрочем, и делает Европа, как мы сейчас видим, да? Ну, таким образом они сбивают такой темп контрнаступательной операции Азербайджана. Но мы же понимаем, что без перемирия все равно никакая армия не двигается вперед. Как будет дальше? Как будут развиваться события? Знаете, это у нас уже третье перемирие. Наш корреспондент, начиная с 27 числа, находится в Тертаре.
сразу после перемирия начался артиллерийский обстрел Тартара, города Тартара и окрестных сел. Это после перемирия, о котором договорились с Майком Помпео, правильно я вас понимаю? Вот, да, вот это самое последнее. Это сегодня самое утром последнее. оно вступило в силу в 8:00 и Да, сразу было нарушено. Да. До этого было то же самое, первый раз было то же самое. Просто обстреливались разные места. Суть остается одной. А сейчас посредникам и странам, которые поддерживают Армению, им нужно перемирие. Почему? Чтобы подвести людей, подвести оружие, использовать это время для перегруппировки, потому что под ударами азербайджанской армии они не могут подвести, хотя и не подвозят оружие, азербайджанская армия часть из этого оружия уничтожает в пути, прямо когда они пересекают азербайджанскую границу. Но, тем не менее, что-то им удается доставить. Поэтому им сейчас нужно хотя бы краткосрочное перемирие, чтобы они подвезли дополнительное оружие, боеприпасы, наемников и так далее, технические разные системы, в частности, системы ПВО и системы РЭП, для того, чтобы усилить свои позиции и заново начать вооруженные действия, либо заморозить конфликт на еще 30 лет, чтобы страны, которым это нужно, ловили свою рыбу в этой мутной воде. Ну а что сейчас происходит? С какой интенсивностью сейчас идут бои и где? Вот я попрошу наших режиссеров сейчас вывести карту, она у нас есть, которую публикуют наши средства массовой информации. Выведите, пожалуйста, на экран, и давайте, Алибей, с вами вместе оценим вот это видео, насколько оно соответствует действительности по освобожденным со стороны азербайджанской армии селам. Вот вы сейчас видите. Да. Такую ли карту сегодня публикует Министерство обороны Азербайджана? Почти такая же. Вот видите, тут серый кусочек. Да, в южной части. Вот, да, он почти зачищен. Ваша карта, эта карта была опубликована вчера. Она актуальна была на вчера. То есть сегодня еще есть освобожденные поселки, села, населенные пункты. Правильно я понимаю, в южной части? В южной части есть освобожденные поселки, освобожденные высоты. Понимаете, мы когда говорим, что освобожденные села, там же ничего не осталось. Там камень на камне не осталось. Да, пустые, получается, села, да? Правильно я понимаю? Там люди не живут. В большинстве своем пустые. Вот что еще хотела спросить. Вот путинская Россия, как мы видим, сейчас по-прежнему исходит из необходимости организовать встречу по линии военных, чтобы согласовать вот некий механизм контроля за прекращением огня. Вот можно ли вообще доверять в этом вопросе, по вашему мнению, Российской Федерации? Может ли пойти на это азербайджанское руководство? Если да, то в каком формате? Мой девиз жизни: вообще нельзя никому не доверять. Что касается этого вопроса, президент Азербайджана несколько раз уже касался этой темы, и он буквально сказал, что кто будет гарантировать этих наблюдателей, скажем так, откуда будут эти наблюдатели, из каких стран, только из одной страны или из нескольких стран, каков будет их мандат, каков будет механизм подотчетности и так далее. Это первое, это то, что говорил президент. Второе, то, что я хочу сказать, ведь эти наблюдатели где будут размещены? На территории Азербайджана. Выходит, что другие страны хотят решать, что Азербайджан на своей территории может делать, а что не может делать. Для нас такой вариант неприемлем. Азербайджан суверенная страна, и азербайджанский народ взял в свои руки свою судьбу и показал, что мы более не намерены мириться с такими действиями. И последнее, что у вас хотела спросить. Вот я сегодня слушала обращение к народу президента Азербайджана Ильхама Алиева, и, среди прочего, он обратился к гражданам Азербайджана, которые проживали в поселках, селах Нагорного Карабаха до оккупации, да, к людям, которые были вынуждены оттуда переехать. Людям, это почти 1 миллион, да, человек, если не ошибаюсь, которые живут на подконтрольной части Азербайджана. Ильхам Алиев сказал, что азербайджанская доблестная армия будет до конца, цитирую, вот, гнать оккупантов из своих территорий и будет освобождать их дальше. Мы понимаем, что вот эти люди, которые там жили, которые лишились своих
своих домов, переехали. Они действительно это ждут от Ильхама Алиева. Они ждали, терпели этого 30 лет. Вот насколько сегодня руководство Азербайджана, сам Ильхам Алиев готов дойти до конца и деоккупировать полностью свои территории в ближайшей перспективе? Знаете, я вам скажу такую вещь. Если даже по каким-то причинам, вот прямо сейчас военные действия будут прекращены, то Азербайджан уже выиграл. Азербайджан почти уничтожил костяк армянской армии, костяк армии сепаратистов тамошних, огромное количество вооружений на миллиарды долларов. Азербайджан лишил их фактически тех территорий, которые они захватили и которыми они пытались торговать. Но вы вот упомянули последнее выступление президента. До этого было его заявление. Он сказал, что без взятия Шуши, без освобождения Шуши, наше дело было бы половинчатым. Азербайджанская армия в данный момент стоит в 10-15 километрах от Шуши. Я думаю, что до нее тоже дойдет черед. Важно понимать, что все это происходит на территории Азербайджана. Безусловно. Чох Сағылмас Алибей, Олег Аджидзаде, политический аналитик, был с нами на прямой связи. Ну а я с вами прощаюсь ненадолго, мы прерываемся всего лишь на 5 минут. Далее в этой студии мы продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь» на крымско-татарском языке. Базалиол Насайгал Архадашлар, Коршкенч.